thupha tampi tak ngah ding hi ung cih mate. Nuam mahmah ung. Hih bangin ah kimawh tawh ding ci lo a, nang na vai tampi kawmkal ah hih bangin nong ban thei zel zong nuam mahmah hi ung. Topa thupha hong pia hen la, na paisuk na paitohna, na ngaihsutnate sangin ah a lawhcing zaw Topa thupha hong pia te lai ta hen. Ko lam panin ah bangmah kong panpih thei lo. Tua hangin ah Topa in hong panpih ding a kicing a nei Topa in ah na thupha khempeuh hong lawhcingsak ta hen. Tun ah Sia Khai Pi i muakna khat vei i khut beng ngeingai phot ve maw, i nosenna. Tuni-in ah aman thupha takpi tak hong puak ding hi. Nang a dingin ah bang hong puak ding hiam mate, kei a dingin bang hong puak ding hiam, tua lawp tak a ngah kik ding hiam. Tua thupha hong puak i ngah kawmin ah maw, Cheers Boy a ngai masa ding hiam, tua khit tak ciang aman pen tua hong puak thupha le song tampi tak hong hawmkhia ding hi maw. Tua hi-in ah masa Cheers Boy a sak masa ding hi. Pasian ka nai le Pasian ka muang thei ta hi, ci lai i deihna bulpi ah dana zong tampi kithuak, haksatna zong kiphulkha, amah ta le tua khempeuh tua teng hangin ah Topa tawh hong kinai zawsak hi, ci. Topa phatna teng pen ngai khawm ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah, tuni den an hiah lian in ang pulak mahmah in ah, kum khat khat vei i mu thei dingin Topa'n tuni in ah kei a puak kik a man ing. Tua ahih manin ah US pan kong paina ka zi ka tate tawh kong pai theih loh hangin ah amau nusiatna le ka pawlpi uh nusiatna hong puak ing ei. Topa'n thupha pia ta hen. Note tungah cidamna le damna pia ta hen. Hih bang kong tun ciangin ah nikum kong pai lai ka muh ahi hang tuni a ka muh loh pen Nino pen i tongkhawm lo ci. Hong muh ciang ka lungnuam kei ahi zongin ah, ka gangmangte naute ka muh ciang nuam ing. Ina kuamah tek na cidam na uh manin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Ina pawlpi tungah khat lungdam kong ko nop in ah, a beisa Kawlgam ah diakdiakin Mandalay Mission nasepna ah mai pankhopnate lai in zong kum khat sung bang kong khak zawh tuan loh hangin ah, kei Kudai ang pai ding, Kudai mah gen kician zaw lai ding ciat ci-in ah, tuni-in ah tua hong pulak nuam ing. A thupi pen ah, tuma kum nih lai-in ah Lai Siangtho sang a dingin ah naupangte i gaden mate tua ding nong na uai zongin ningkum ai na, ningkum sung mang suak ta ven cin maw, kum khat pha khin ta sam in ah, i tagahte kum khat nong etsakna uai zongin ah, tuate amaute hiang pai theih uh a, amaute tangin lungdam mahmah cih thu khatvei hong puak phapha nuam lai ing. Tua pen a piakkhiatna uh, i sepkhiatna khempeuhte pen a uan sa om ngei hi cih pen khatvei hong gen kik nuam ing. Lungdam mahmah, lungdam mahmah cih tua pulak phapha nuam ing. Tutung pen kei pen hong theihsa mah bangin ah, Kawlgam ah khatvei, kum khat khatvei ta ka zin sungah diakdiakin ah Mandalay Lai Siangtho sang buai nen ta pen tutung mi giat buai pia ding hi-in ah, Mandalay a Lai Siangtho sang nasepna pen tun kum 10 a cing khin, ningkum a kum 10 cing hi-in ah, sang naupang 50 tang ei khut sung pan a buai pia khin hi a. Halleluiah. Tua sungah 20 val pen BA buai pia in ah, tua lo dangte pen diploma Topa'n piasak hi-in ah, tukum mi giat buai pia ding in ah, tua sungah BA pen thum a pia ding hi hang hi. Halleluiah. Tua pen eite khempeuh i thungetna ahi zongin i sepkhopnate hangah hih bang a tung thei manin ah, note tung lungdam ing. I biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. I nasepnate ama kikhinkhin ahih manin ah, tua pen thupi sa ing. Tuni-in ah pawlkhat zong nasep vai tuamte tawh pai zo lo zong om cih za ka hih manin ah, ci ta se leh a kuamah tek i mai pankhopnate hangin ah Topa tung lungdam in Pasian min phat ing. Tua ciangin ah tu laitakin ah ko US ah mabanpi khat ka nei uh a, tua pen bang hiam cih leh ningkum kong pai dan kong gensa leitang acre 10 tungah biakinn lam ding, community center khat lam leng ka cih uh pen tu-in ah a kipan thei ding ding hi-in ah, a lim a kilah thei leh nungakte nong lahsak pak ding uh hia? Tengah a lim khat i et theih pak dingin ah khat hong pua ing in ah, tua hong honsak hong kai dok leh. Hi-in ah tua pen Pasian hehpihna tawh mai kha sung bang nasep kipan thei ding cih lametna nei ka hih manun ah, kei zong tutung ka khualzin pen nidang sang a tomsak zaw hi. Hi kei leh kal thum bang peuhmah za kai ding hi-in ah, tutung pen kal nih bek Mandalay ciang a pai ding hi. Lum. Hei. Kingak maw? Tengah om lo em. A lim om kei leh kingak hi kei maw? En sian kim koihkoihsak mai maw? Hi bel tutung e, tui zong lak bet pah ni leh tutung Kawlgam ka zin nading a ka schedule a hampi a et theih nading ci-in ah, Mandalay le Zangkong ah Global Myanmar Minister Alliance Conference le graduation kibawl ding hi-in ah, a mun pen, a hun pen 18, 19 Mandalay ah kinei ding hi-in ah, 24 le 25 pen Zangkong ah, in zingsang nai 9 pan nitak nai 3. Tua ciangin ah Mandalay ah 21 ni graduation Southeast Asia Bible College tua buai nen ta pen kinei ding hi-in ah, in dena hi, a mun pen koi tak kinei ding hiam cih leh tua tengah U Bawa, Zangkong ah U Bawa Siau Myo Chit biakinn ah maw. Tua ciangin ah Mandalay ah Sia Kam Hau te biakinn ah cih bang dan ah tua kinei ding hi-in ah, Zangkong ah pen Myanmar Ministers Welfare Association ci-in ah, eima pat mah veve ahi, donghu, Pasian nasemte donghu kipawlnate in ah hong host in ah tua in cin Sia Suan Pau innte hong makai ding hi. Nuai lam en suk lai leng ah tua pan a kikai suk thei lai na. A mun ding pen Paradise Mandalay ah Evangel Church, Sia Om Music biakinn ah, tua ciang a contact person Sia Kam Hau le Sia Suan Za Thau maw. Tua khit ciangin a nuai lamah, hua Leadership for Businessmen ci-in tuate ading zong tutung in ah kinei ding in ah, tua pen kuan hosting hiam cih leh Focus Business School te Singgiha Yangon ah omte na thei ding, tuate na hosting in ah Sia Thang Lian Kap, amah sang siapi in ah, amah a hosting hi. In ah, tua sungah, kei le, hiah, nidang a Harvard University a ka siapi lui khat ahi, Ron Meyer, ko kiang kithuah ding in ah, amah pen tun Israel pan ding khia ta dingin ko maw in ah, Bangkok khawng a na tung ta diam bel thei lo maw. In ah, zing ciang nitak, kei Kawlgam ka tun leh amah zong sawt lo nai lang khit ciang amah tung in airport a kituak ding a na ngak suak ding lai hi. In ah thungetna phawk un la, tua ciangin ah Zangkong ka vai teng ka man kuan te zo last meeting Sia Tuan No tawh hiah amah a hosting hi leuleu in ah Sia Tuan No tawh 26 ni, sun nai 2 meeting nei ding in ah, tua ciang kei 27 ni nitak nai 5 le lang a tua teng pan ding khia ding in ah US lam zuan kik ding hi ing ci. Tua pen ka schedule tua dan hi ci, tua nung theihsak ding maw. Tua lo, i lim pen bel hi a na om lo hi maw kim ci. Lenin Sian Kim ahi hi mah hi ve na. Om mah hi ong cih ciang a, a om ding a tuan mawk kan cia maw. Tua hi leh lah a lem pha lo hi ci, a la nung pen lap te lo suak mawk hi na, sorry mahmah hi. In ah, bang bai zong Facebook pan puang ning, in ah na pawlkhat zong na mu, le zong mu khan un cin. In tua pen, teng 7 tang maw. Dollar teng 7 tang hi na, approximately, million 1 dektak kim budget hi na, pi 150, pi 160 a zai building, metal building tawh kilam ding hi na. Tua sungah gym, gym pi khat kibawl in tua pen, gym pen, timawlna zong la kizang thei veve ding, biakpiakna zong pawi khawng a kibawl ciang zang thei veve, multiple purpose dan ding a kingin phot hi. In ah sanctuary cia biakinn pi bia buai bang dan a ding a kilam bel hi lian nai kei in ah. Ahi zong a biakinn zong la kizang thei veve lel ding ciang ci-in ah tua pen first step in ka na gel uh a. Ahi zong in ah tua a pang lamah Cordoba a phi dan maw. Khat in ah mi 300 tang kikhop theihna sanctuary neu khat tua, tua lawse tua teng kibawl phot in ci-in ah tua ding a project ka bawl laitak uh hi. Pasian thukimpih leh mai kha sung bangah, contractor te a nasep hong kipan ta ding cih tua geelna om ahih manin ah, a beisa kha khat lai-in zong, City Council te zong kimu in ah, approve zong a banban a kingai in ah, civil engineer ten zong amau lam pan a ding teng zong bawlsak in, tun a pai toto hi ta ci mawk in maw. Na leitang pen ning pum mahmah in ah, biakinn leitang dingin ah kumpi in ah a pass khitsa hi in ah, tun a lamtun a kipan thei ding hi ta. Topa hehpihna tawh, Kawltapa pen Taden Kawng, tua Taden Kawng pawh nuam ing. Halleluiah. In ah nidang in ah mi lamsa zong i lei a, tu ciangin ah ei mahmah in zong i lam thei ta hi. Pasian min thang ta hen. Tua ahih manin ah ei hanciamna hi lo in ah Pasian hoihna hi. Sum le pai pen ei zong a kicing pen hi tuan lo ahi zongin ah, upna tate Pasian um in ah kalsuan leng nate piang thei hi ci a umte ahih manin ah tua kikalsuan hi zaw hi. Halleluiah. Tua in ah tua hi leh pen tua biakinn sungah pen mi 1000 bang ciang, ta thei ding ahih manin ah, tua khit ciang tu zawh kum 5 khit khawng ciang Pasian in hong phal leh ci zaw ni maw. Mi 2000 pan 3000 a ta bang biakinn pi taktak i lam ding teh tua hun ciangin ah Topa hun khat hong pia ding cih lametna tawh tua pen, Mangte pau le a stepping stone dah pian. Kal khat suanna dan a kinei hi in ah, tua pen tawng pen pen kum 5 bang hun la to ding, tua khit ciangin ah bill khempeuh pay off khit ciangin ah Topan a mi zong hong behlapna tawh mi tam ena tawh khatvei biakinn hoih taktak khat lam kik leng cih ngimna kinei to hi in ah, tua pen tun acre 10 sungah biakinn pen mi 3000 bang a ta biakinn lam ding le kumpi ten pen parking mawtaw khawl nading 1500 bang kisam ci ahih manin ah, ka leitang uh pen upmawhsak neu zaw. In ah tua ka leitang uh pen mawtaw khawl nang 400 tang a tak leh hi bek ding. Mawtaw 400 tang ta ding ahih manin ah, a leitang zong Topa in tang piak leh ci zaw ni in ah, thu ngen in ah a behlap sawm hi ung. Tu zawh kum 10 ciang a ding a tun a behlap sawm hi ung. Halleluiah. No zong nong pai ciang a ding zong behlap ding hi. Halleluiah. Amen. Hong tung nai lote a ding nong la kigel hi ta hi. Amen. Tua ahih manin ah tua pen kote pawlpi mailam maban le seppi khat hi cih a kuamah in hong theihsak ding uh leh nong phawk uh teh thungetna zong nong hel ding uh, tua lunggulh in ah tua hong pulak hi ning. Topa in thupha pia ta hen. Kha le guai, tuni hih lai mun ah hun kong ngah theih pen lungdam mahmah ing. Cih mah bangin ah kum khat khat vei kimuh ding zong a baih kim tuan lo hi. Pasian hun hong piak ciang peuhmah a kimu thei hi. Halleluiah. Pasian phal kei le zong a kimu lo ding hi a. Tuni in ah kei pen hih lai mun ah kong tung thei a, no zong hun hong pia, siate le makaite no hun hong piak man un ah hun a ngah thei suak ahih man ka lungdam hi. Angtang mahmah hi. Amen. Beisa ka gen zel mah bangin ah Pasian nasepna nuamsa ngiate zong angtang lel e. Halleluiah. A Pasian nasepna khat sungah ka kial khak pen leitungah Pasian nasem tampite om in ah tuate lakah Topa ama ading khat a hong koih khak pen tua pen hampha kisa hi. Halleluiah. Bek tham lo in ah tun US gam sungah zong nasep maban a biakinn lam bek hi lo in ah kipawlna ci se ni maw, US gam bup kipawlna zong khat tua zong tua sawt lo in ah bawl dingin ka ngim a, biakinn hon tawh kituak leh cih ka upaten zong lunggulh zaw ahih ciang a, vai nih pen vai khat banga zawh theih dingin tua ahih leh biakinn hon lam ngak vet ni ci-in ah US gam bup, Myanmar Christian Churches Fellowship of America cih tua khat zong a sawt lo a neih ding a ka gel hi in ah, tua sungah pawlpi 40, 50 tang bang kihel thei ding cih lamen in tua teng tawh a kalsuan hi. Tua hi in ah thungetna hong phawk tawntung bang hang hiam cih leh Pasian na haktakin sem semsem, thungetna tampi kisam semsem hi. Amen. Tu laitak pen Pasian nasepna sungah a diakdiakin tu kum pen ka pawlpi in ka focus uh pen bang hiam cih innkuan thu hi. Innkuan kilamthak kum hi se hi. Pasian min tawh upna sungah innkuan kilamthak ding hi a. Tuni in ah papi zong om, nupi zong om, khangno zong tam zaw piansam na ven ah, ka gen nop kammal pen hong pulak veve ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah innkuan seiwunsa in ah a lamthak a lam in ah tua tungtawn in ah pawlpi lamto hi. Halleluiah. In ah tua zah khat in ah dawimangpa'n zong Pasian pawlpi susia nuam in koi pan pan hiam cih leh innkuan pan pan hi. Tua ahih manin ah pawlpi i lamzawh theih nadingin, i khauh theih nadingin ah i innkuan lamthak ding hi hang cih hi ding hi. Lam Lai Siangtho simna nei khawm ni. Timote masa lian 5 neu 8. Timote masa lian 5 neu 8. Hehpihna tawh ka nung zui un. Mi khatpeuh in a beh a phung, a diakdiakin a innkuan sung mite a vak nop kei leh a upna a nusia hi ta a, thu um lo mite sangin sia zaw lai hi. Sim kik lai ning, zui lai uh. Mi khat peuhpeuh in a beh a phung, a diakdiakin a innkuan sung mite a vak nop kei leh a upna a nusia hi ta a, thu um lo mite sangin sia zaw lai hi. I Lai Siangtho simna Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Dena i gensa mah bangin ah innkuan kilamthak kum hi ei. Ko pawlpi bek kei, no a ding zong hi ding ahih manin tua pen hong pulak nuam ing. Halleluiah. Bangci dan tawh kilamdang hiam cih leh upna sungah kilamthak ding hi a. Amen. I model lui zanzat sawm nawn lo ding, a thak zong zat ding hi a. Amen. Lui Japan pen theihsa mah banga bang om ai ta, mawtaw pianna gam hi. Ei theihna maw? Mawtaw kinam bawl lua in ah, kum khat in ah khat vei tai diam ken bang tel ciang in ah a thak a thak a piang den hi ven maw? Tua ciang a, a nei zaw deuhte bang peuhmah a lui zang nuam lo e. A kizang thei lo, a i sam lo hang a thak zaw mah kinei. Ahi na leh bang hang hiam cih leh na khempeuh hun nei ve. A hun hun a pai a kinei ve li. Amen. Tua hun zui a painate zang siam leng a hun mah tawh kituak zaw e. Amen. Tua ahih manin ah ei zong tu hun ah i upna, i tapidaw nuntak zia i et ciangin leitung maikaih ah, leitung ah i et ciangin leitung tapidaw nuntakna i zong tu hun leitung paizia pen tu mah kum 10 bang nawn lo mawk e. A diakdiakin cikmah i zak ngei lo, tua ISIS mi kilote zak deuh mah i zak, a cikmah i zak ngei lo pi, a nong kha phial zong hi maw? Tua mah dei, a yang i zak ngei lo pi. A tu lam cianga thuak la hong keng aw, mate. A leitung paizia khel piang kikhel e. Tua hi mana kumpi gamte zong a hian diakin no Japan a zong thu tampi na kom in cin. Japan a mite nih ba kithahna ci khong maw. Tua pen i mittanga video pana i muh ciang i lungsim khat nang i hong lau e mate. Tua ciang Tapidaw tampite pen kigual diudeu sa ngawng khong kitang ngiatngiat cih pen ak nangawn a kigual nangawn kei bang mun nuam lo kai ve. Tua ciang mihing takpi nangawn kitua cihcih ciangin ah i lungsim pen na mahmah hi. Ka cinopna tu hun i Tapidaw nuntak dan khat pen nidang tawh kibang nawn lo mawk ahih manin ah eite in zong i innkuan lam tawh kisai i upnate i lamthak kul ta hi. Halleluiah. Amen. Nidang a bangmah hi lele i cihcih leh bangza hiam khat zekai khin khat hi hiam. Amen. A diakdiak in nupi papite i theih loh kan i tate pen na advance mahmah mawk uh hi. Mate. I theih loh kai tate pen na advance tua. Advance i cih ciang le tua tua khantohna pen koi tak kimu hiam cih tu hun technology dungzui ah khangto hi mawk in ah. Ei peuhmah in ah nupite pawlkhat man computer dong a hon dan a thei nai lo lai hi ve. Tua laitak a tate pen iPhone pan a neih bang pan a mal thei ta. Ahih ciangah i leitungah i khangnote pen hong kikhel in ah tua laitakin hih i khangnote i naupangte upna sung koici bang dan makaih ding cih pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah innkuan nambat khatna, innkuan pen Pasian i deihna ngimna hi in ah Pasian in ama i sia le tong a kilam theih nadinga innkuan Pasian a bawl masa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Eden huan sungah mipa khat kia bek a om ding ka deih kei a cih pen innkuan a bawl nop man ahi. Amen. Tangvalte kiang a om le zong no kiang a om ding Topa'n deih tuan lo ning hi. Amen. Tangvalte amen. Amen. Ai na le sian tung. Sian tung. Amen. A tua hi lo a maw. I tangval lai bang hong ngai om le ci a kithong thong hi ve. A tua thupha hong kingaih cei thupha hi mawk lo mawk mete. Tangval ci na hong kingai khol kei le pen a val takpi mah kiding. Tua hi mana tangvalte mi ngaih theih khak, ahih kei nungakte mi ngaih theih khak i cih khawngte pen thupha hi. Tua hi mana Lai Siangtho sung Adam ama kia um ding hoih kei in ah ci in ah a ihmut kal a nungak a neu lo khat hi lo ahi ve maw. Ihmut kal ci pen zan khat in tuan mai leng zan khat sungah nungakpi khat a pi ziau ahi. Halleluiah. Pasian in a sem nop ciang a ut bangbang sem hi lel ei. Pasian minthang ta hen. Ei ngaihsut dan tawh sem hi lo. Ei pen in ah nungak khat hong pian in ah kum bang sem khat a tawm pen na 18, 19 ngak ding dan ahi ve. Ei Pasian a ding zan khat sungah piangsak thei hi. Pasian minthang ta hen. Tua hi ciangah Pasian in innkuan seihuansa in ah amah kia om ding deih lo, nuamsa ding. Tua ciang a Pasian mahmah pen tua innkuan tawh kikhawl ding ci pen Pasian i lunggulh hi. A minthang ta hen. Tua hi mana innkuan nuam i cih pen vantungah Pasian innkuan a nopna a lak dingte hiam? Ahi na le. Tua hi ciangah innkuan sungah Pasian in ah bang hong bawlsak hiam cih leh suan le khak tate a kipan Topa'n a banban hong pia hi ve maw. Ahi zongin innkuan neihna piang in ah tate pen Lai Siangtho sungah thupha ci napi in pawlkhat in ah hilh lo ahih ciangah tua thupha pen hamsiatna suak thei hi. Satan lai-at pan a bang gen hiam cih leh Topa'n piak tate pen thupha hi ci. Ahi zongin ah a kihilh lo tate pen hamsiatna tawh kidim mawk hi. Tua pen en koi pan a mu hiam cih leh Samuel masa lian 2 a neu 12 pan i et ciangin ah bang thu kimu laisak hiam cih leh Eli, siampipa Eli tate, a tate tangval in gol in ah a pate kisat theih ding, biakna tau a zat theih ding pen amau ut bangah amau zang mawk. Mite in gen ta leh amah a pa a zahtakna tawh a ut bangah om bek tham lo in ah biakinn sunga tua nasem numeite tawh a tate khial hi ci. Tua thu pen a pa nungzak mawk in ah a zak ciangah a tate tungah a va gen hang zekai lo ciah a tate mang thei nawn lo. A tawpnate a tate Topa in ah dan pian that hi. Hih lai mun ah i gen nop pak pen bang hiam cih leh tate pen Pasian thupha hi napi in a hilh dingte hoih tak a hilh kei leh tua pen hamsiatna hi. Ahi na le tate khempeuh thupha hi mah. Ahi hang Pasian ka pawlpi sungah bang gen ka hiam cih leh nau ak simsial in ah nupi papite kiciamsak hi. Hih naupang pen Sunday school a pai theihte biakinn manman na paipih mah ding hiam? Nipi mai nu le pa kiciamsak ngiat hi. Paipih mah nung ci. Tua ahih manin ah hih naupang pen biakinn a manman tung lo a, Pasian thu theih lo a lampi a pial leh siapa tavuan hi lo, nu le pa tavuan hi ding hi. Biakinn manman a tun leh Sunday school siamahte tavuan, siate tavuan hi. Ahi a, a tun lo a lam a paikhiat leh Lai Siangtho sungah bang ci? Naupang no khat lam a pialsak mite bang ci ding ci ei ta? A ngawng ah, hian ni ve ua. No thei zui, a ngawng ah bang khai ding ci ei ta? He, an gawina suangpi khai in tuipi sungah tuak leh hoih sa lai ding hi ci maw? Ahi na leh, cinuna Pasian in naupangte thupi sak ua hi mawk hi. Khat beek a khiat ding thei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin i tate peuhmah Pasian thei lo a om ding pen Pasian zong ut kei, ei zong ut kei hang. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian thu tawh vawh tangtang ding hi a. Kei bang pen ka tate bang ci kei hiam cih, Sani nitak ko pen ka pawlpi uh antan thungen nei ding. Ka innkuan uh biakinn ah thungen a pai ding. Ka naupangten a nget theih kei ciang zong a pa le nu'n thu ngen hi cih pen musak tektek. Amen. Ka nu in thu ngen hi, ka pa in thu ngen hi, hih hun sungah cih pen mu ve khang ta uh hen ci-in a neu pen nangawn zong ka pai. Amau lian zong nu le pa zaihna lunggulhna zong nei zo lo kha ding hi. Ahi zongin a mit uh tawh a pa le nu'n bang sem hiam cih pen mu hi. Halleluiah. Ei pen khatvei i kitot teng peuh taten mu lel tak e. Ahi na leh nupite i kicih lala khawng i taten mu mawk, i thunget peuhmah mu lo mawk, tua pen i vei hamsiatna. I Lai Siangtho simte mu bek le hoih ding ve. A tua sang i kitot lala teng peuh, i kisel lala teng peuh mu mawk. Tua pen i hamsiatna. Ei nei pen bang, i tate zong Pasian thu sungah nuamsa ding hi. Halleluiah. I innkuan in Pasian sungah nuamsa nuam hi hang. Tua ahih manin Pasian in eite pen thupha hong piak nading pen i inn sung mahmah pan hong pansak nuam hi. A pualam pan hi lo ahi ve. Amen. Tua ahih manin na thupha pen a pua pan a kipan ding lo, nang kiang pan mah a kipan ding hi lo. Tu laitakin ah America naupangte pen kisia mahmah e. Biakinn pai zong kitawm ta. Biakinn tampi zong hawmhawm ta. Bang hang hiam cih leh biakinn ah an omsa putekte ci se ni, a hang zaw deuhte in khangnote khantohna koici dan a paipih ding cih va ngaihsun nawn lo mawk in ah, amau teng bek mah om ding nuamsa ahih ciang a, a music bang ging kha pian le pen mawk naupang teng nuam kei ci pian a, a hanghang pute khon khat om mawk. Tua ahih ciang a, a khangnote pen a lulu a tua pan a pai khiakhia ta e. A biakinn cih pen tua a building khawng mi in thupi sak nawn lo in ah, a Pasian phat theihna thupi sak zaw. Ahi na leh ei a kham lui lungsim dan a bel a biakinn mah hong nem ngam photphot leh, a mi kikhawm kei li le ngai le zong hih biakinn ei a hi len cih tawh a lungkim le lungkim pawlkhat ci om hi. A yang tua a building sang a mi hi zaw hi Pasian sang. Halleluiah. Hihte lei hi lel lo maw, kibawl hi lel lo maw mate. A yang Pasian in a sevuan sang bik pen i kha hi, mihing hi zaw hi. Pasian min thang ta hen. Tua ahih manin naupang tampi tak sia in ah biakinn tung lo, iPhone tawh, pawlkhatte bang bang ci. Hih a thumna i gen pen bang hiam cih leh Pasian thu tawh pattah ding naupangte a thupi ta. Maw? A thupi ta pen bang hiam cih leh naupangte pen amau le amau a om nang le pen bang hiam khat ahi huai ve. Ahi na leh amau kiamna lo bang hiam khat ahi huai. Tu lam ciang bang pen bang naupangte pen kha pawlkhat nupite bang pen kha naupangte bang pen bang thu lian mah. Computer ai zong iPhone kemsak lenglen pen a buai na zong vak nawn kei. Ahi hang amau pen leitung pan le a na paipai uh tai. Tua ciang bang ci. I naupangte pen amau bang hih cih pen nu le pan thei lo mawk. Amau et bang hiam, amau zatte bang hiam cih thei nawn lo mawk in ah. Sum nei i ciah leisak zia va nei pen pia hi lel in. Tua teng tawh naupangte pen leisai leitung bup a na vakvak ahih lam pen thei kha lo. Tua ciangah mi tampi naupang tampi biakinn pai nuam na a tua pen tua buai nuam ta hi. Ahi pen tua om le pen nuamsa hi ve. A naupangte ci la uliante nangawn zong a game bang tua na buaibuai hun kha tua mai ve. No tak nong diem lo thei keng in maw. Ko kiang bang a pen zan deuh mahmah ka naunu ka ni niang bang uh pen ka naute kha ka neu pen nong gen in a. Ni niang dong bel a game uk mahmah kha ci zen dih ong ci ai ve. Ka lam hawk peuhmah penpen lai zang. Gui ci dan ci. Tel cia gui kawm a gen e maw. Ka cih ciang i theih loh ka nupi hon khat game peuhmah tawh na buaibuai hon khat om ai ve. A game pen sia i cihna ahi sam lo tua. Kawlte pau nih i suaina maw. Tua takah i kiat luatna pen hang sungah awkna khat tawh a kibang ahi ve. Pawlkhat a pusuak nuam nawn lo ve. Thudang ngaihsun nawn lo. A biakinn pai ding tawh pen tua zah hi nawn lo. A vengte tawh hong a kihong ding cih hong tua zah hi nawn lo. A hi bekbek tawh hi mawk thei hi. Tua ahih manin ah leitungah hong buaisak thei ding le Pasian tawh hong kigamlasak thei ding na tampi om in tuate lakah tua tu huna hong technology vanzatten zong tampi hong buaisak thei hi. Tua ahih manin hih lai munah nu le pa ten i tate innkuan pattah nadingin a ei mahmah bangci dan i kipattah hiam? A ei mahmah bangci dan Mangte pau se le i kitrain hiam? Mate, tua pen kingaihsun kik dih ni. A beisa laite en nawn kei ni. Tua lai le tua pen van le lei a kilamdang hi ta hi. Nidangin iPhone 6 khawng a pian nai lo pi se phawk hin mate. A tu ciang pian te a phone bang ciang ka lawmnu bangin bang ci hiam cih leh kei iPhone a thak hong leisak in ci. A tua na zat zong hoih lai den lo maw? A bang deihna na hiam ci ka hi. Nuak ngap kei pian maw khoi ciam. A khoi le nang kingap maw? Lei ding. Ok. Ken bel kei a kizang thei la, kum nih bang zang thei la, ning kia bel zang thei dah ning. Bet tham lo ci se kai bel. Tua Apple te i CEO pa pen gay hi mawk hi na. Gay pen bel support dah ning ka ci ai. Tua pen ken support dah ning, kei a hi ta zong lem lo. Tua ka lei ciang tawh lungkim photphot ning. Aman pen legal taka TV pana kei gay hing ci ta ngiang mawk ahih teh Pasian deih lohna khat pen thei gegen bel ken ka sum pia khat lo support lo ding. A tuang kikhel ta ngial a ka lei sawm le la thutuam ka thi ve. Hih nam bek Apple nam bek phone om hi sam lo pi. Hi mawk tai ve. Amen. Amen. Ka cinopna tu hun teh leitung seluai a pil a siam tua pa hai hi lo pi, na khauh lo mahmah hi lo maw? A tua pen gay a cih ding pen sum sawm lo zaw maw pi? A i theih loh ka inn sung khawng gay khawng a om kha le tua pen kikhel thei lo hi. Tu hun ciang pawh pawlkhat khangnoten tua hong pawh khen mi na tua thei pawh ve tua a piakna tua hi ve. Mi te peuh a khen mi dan mi khawng hun mawkmawk. Tuate khempeuh a hamsiatna hi. I theihsa mah bangin America pen hamsiatna tawh kiding hi. Diakdiakin tua kumpi, mipom kumpi pan ka a kipanin ah gay-te lal mahmah uh hi. Ci se le maw? A kumpipa zong support mawk hi ve. Na kisa mahmah hi. Ken zong tu ding deih lo hi. Tun gay right a pian hangin ah pastor zaval bang pen taya kisuai hi. Bang hang? Pastor ten tua gay-te ko le that kei nung ci. A hiang a law in ah bang ci? Zuih kul ding ci mawk ai cia taya suai, taya vuai ding mawk a suai theih nading a. Tua pen pastor te pen khauh taka ding pastor hon ngat pen a thuak ding ding hi mawk. Tua pen thu ngen ding hi. Amen. Pasian a nih a ding tentan in Topa thupha pia ta hen. Tua bang dan a gay naupang khangthakte a om loh nadingin innkuan sung puah nupi papite aw. Halleluiah. Na gial uh khauh takin um ek un. Halleluiah. Na theih loh ka naupangte khong vakvak in ah a gay dan khong hih sawm peuhmah leh numei in numei puansilh ta hen. Pasal in pasal puansilh ta hen. Hi lo maw? Numei khawng peuh pasal puansilh khawng hong kidepdep kei leh tua zong something wrong mah hi zel hi. Galkap cih buai kei maw? Hi lo hiam mate? Tua ciang a hun la pan a i bawl thei kei leh na khempeuh pen zekai le kipuah thei lo. Tua ciangin ah Lai Siangtho in ah i pattah dan ding gen in ah naupangte a neu lai-in thu na hilh leh Timote nihna a lian 3 a 14, 15 sungah a neu lai-in hilh in, a neu lai-in hilh in ci. Tua mah bangin ah Proverbs 22 a neu 6 sungah A neu limlim a na hilh naupangte pen a golte khial mawk ding hi ci. Amen. En pen naupangte a neu lai-a pen a bangmah thei lo a hai piante maw kemsak mawk hiam? Ka lawmnu na bang gen ngei hiam cih leh ka neu lai-in ka nu na ci ei. Kei hong kem ding numei khat sam in tua numei nu pen a pau thei pha lo hi sawtsawt ci ei ve. A va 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 ci ci khat ci. Kei zong pen a tua nungzui a pen ama pau ka cin ci ei ve. Kei ka pau thei pha va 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 ci dan a pau in ka nu ni khat ta ni tha kha ci. Nui. Um mawk keng ka tanu peuhmah pen. Hih nu kemsaksak lai mawk leng pau thei lo amah bang mawk ding hi. Tua mi hih nu pen inn pan pai khia mah le hoih zaw ding hi ci na. Hong khem ta kei a pau thei hi ci. Ai na le. Tua ciang i kithuahpih dingte zong thupi hi. Naupang i cihte pen amau tawh a kinai a muh penpen uh a zui hi mai ta hi. A lawmte i influence pen amau ngah mahmah. Tua hi pen a pau thei lo khat tawh na kithuah le amah a kithuah khak le amah zong tua dan bang om ding. Kei mahmah zong ka neu lai in ah kei sang a u zaw deuhte ka lawmte nih om in ah ko tadau sung mah hi in ah i kheltat nopna zong hi ve. Amau pau awk ahih ciangah a pau awk teng mah cing thapai e. A tawpna ciah kei nangawn ka pau awk ta mawk hi. A hoih lo na cin leh nang zong tua sungah kibawl kha veve hi. A hoih lam a cin thei ding Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. I pauna hi, i gamtatna hi, i hihna khempeuh ah i neu limlim in ah a man lampi i tot khak nak leh i gol ciang hoih suak ding hi. Ka phawk khat. Ka lawmte khat a neu a kipan a hoih lo a cin pen a gol dong mah pai suak mawk hi. Tua pen a pianpih hi lo. A man a cin hi. A cin cin le tua pen zongsang ni khel kik thei nawn lo. Bangzah dong hamsia hiam? Mate. Tua hi ciangah a hoih lonate pen ngaihsutna sungah hel khak vet lo ding Topan i ngaihsutna hong kepsak ta hen. Ka lawmnu kiang bang gen kei hiam cih thusia peuhmah kei kiang gen dah lel ve uh a. Ken pen taden kong pen gen nuam pen taden kong pen zang nuam ka ci. Hi lo hiam mate? Thupha i zak teh i cidam hi lo maw? Gentehna in a masa ka gen mah bang ISIS te mi khawng khat cih ciangah i zak pen hi lo i mittang mah i muh khak teh pen i lungsim le lung ei lung bang hih thei khuan i sam lo napi na mahmah e. Ci mai leng maw thu in a. Thu hi lo i zak teh i lungsim na mai ve. Tua lungnatna tampi i thuah khak ciangah ei lung pen bang bang hiam bang sukha e. Tua sangin ah, a tuate zat a nuam khang cihna bel hi kei in maw. Thu hoih lo tuamtuam zong om thei ciangah tuate lungnopna lampi ah i pai thei ding Topan thupha pia ta hen. Tua ciang naupangte makaihna sungah amaute bangci makaih ding cih pen thupi hi ei. Nupi papite in ah naupangte tun innkuan sungah a lamthak i hih ciangah naupangte bangci makaih ding cih pen amaute makaih zia a theite pen makaih thei ding hi. Ta nei khempeuh in naupangte a makaih thei tuan hi lo ahi. Nupi khempeuh in tate a makaih thei tuan hi lo ahi. Tua ahih manin ah ei nupite in i theih ding, papite in theih ding in ah tua i mawk leh ka tate bangci makaih ding kiam ci pen ngaihsut kul hi. Khat veivei ka lawmnu in ah tate pen na tai thei. Ei ang Kawlte pau leng sitana zawne cih bang dan piak kha ve. Deihsak luatna tawh hi ei lamdan leh deihsak luat tai hiap cih khawng en nei thei ve. Ei ang hih lam a khangto gamte tua bang dan kizang thei lo hi ci a ken gen zel leh maw. I nupite hi zong no nupi nih le thum om note zong no thei kha no cina. Naupangte pen itin pahtawi leng tua dungzui in kilamthak thei zaw hi. A diakdiakin hih Japan ken tel keng in ah, tumna gam lam i kangte bang pen naupangte a makaihte tai bawl loin phat bawl in makaih thupi sak uh hi. Tua hi leh naupangte a lungnuam in ah a cih peuhpeuh pen lut lianlian hi. Ei pen bel tai dildel phot in ah lungkia sak mahmah phot in tua ciang i deih bang gen sawn tua tawh kingah lo hi. Ai a amaute nang hat cei cei, nang thupi cei cih kawm le i gen nukte va sun lianlian tua paipih uh hi. Halleluiah. Tua hi bel midang zong ci kei ni, i tate a pahtawi thei ding Topan thupha pia ta hen. Amen. I tate i makaih theih nadingin amau pahtawi ding bek lo in ah amaute uk bang hiam cih i theihpih kul hi. Ei pawlkhatte in ah a uk loh pipi hong pum sawl tentan thei hiam? Kong deihsak hi tang ci hiam? A hiang a khangto gamte ah a tate uk thupi sak uh hi. Siatna le tuah siat liang nading ahi kei leh amau gentehna in Bawlung a uk le bawlung suihna paipih. Ahih kei leh American football thei ding maw? Tua dan khawng a uk le tua paipih. Nang kong uk zaw. Hi lele. A thu in a deihsak zaw ka mah thu a gen. Ahi zong a tan a uk zaw ka hih leh zong pai ken ci khaksak. Kei zong ka tapa a gol pen sianpi. Bawlung uk lo kei lai zang hi. Sianpi nang bawlung sui le cin mi na khel khawng suk khaksak le na mahmah dih lo maw? Tua sangin ah ni pia sia sin zo ve sian. Ken ci. Bang hang hiam cih leh ka pawlpi uh a bawlung pawi kum khat a khat vei nei ka uh ciang uh. Tua pen mi kha tu kum bang pen Memorial Day a ka hih le tu hi, tu na sawt lo tung ni, tu lawmte zong gelgel ni ta. Tua pen a dang zong hi lo, ni pia sia sin le cin ka cih pen bawlung pawi sim siang ko ni pia sia kisam te ne. Tua ciang a sui ding ni bel a thuak om zaw in ah, a ni pia ding pen kisam ahih ciang sin zaw le cin tua hi leh na khe zong na lo zaw ding in hoih zaw ding hi aw ka cih leh a ni pia ul ka a sui mah ul ding maw. Tua ciang ken bang cin na ut le sui aw. Halleluiah. Ngak pasal sui ding maw lo maw. Hi lo hiam mate. Ka ya wan hi len tua pen guk sep ding hi lo pi mate. Ngak maw sui. Pa le lai le. Bang kisam kherap kisam lei sui. Hi lo hiam mate. Ka cih nungah i tate uk bang hiam? A pialkhial lo ding, Pasian thu pan a pial lo ding, a hiam sport kimawlna nei ding, kei nangawn zong kimawl nuam lai zen le. Zazen a. Hi lo hiam mate. Cidam ding, kei uk pen bang hiam cih leh cidam ding hi maw. Amen. Leitung a nungta veve, dam kang lingliang a nuntak sang cidam velvual a nuntak hi maw zaw. Amen. Innkuan cidam hi ding thupi hang. Amen. Tua hi manin cidam ding exercise nei tu in sang bang pen kei pen tai khat val bang lam na siau kai ve. Pathawn te amau thong nai lo. Wa mua do do pai to ta. Lawmte pen lum dikdek lai. Exercise thupi, cidam ding thupi. Amen. Bang hang hiam cih leh lungsim kha pumpi cidam ding, tua hi leh Pasian na lungsim hi se. Amen. Khau ken kuan hong gen ding cih pen ka ut hi lo hi. Tutung Pathawn in nidang sang tawh khau zo ve tawh khau kisa zo mah in tampi ka hih ding om hi leiba nei a ci na kai. Lo pen hong thau uh liam thei kei maw. Ina ka cih mah i innkuan ah Pasian sungah kha lam a thau ding muang sa ding i ci sa mahmah uh cidam ding. Amen. Halleluiah. Tua hi leh i na khempeuh gual zo tua sport tua kisam le sport bawl ding hiam. Ka inn sungah pen set khat nei hi. Tua pen minute 30 ta. A hat speed khat, speed thum ta. Tua minute 30 le pen khol kai tai ve. Tai khol lo a set pai hun a kihi ina. Kal khat a nih vei a tawm pen ka hi. Ka cih nopna bang hiam cih leh Topa min tawh cidamna ei le ei self control i neih theih nading hiam? Innkuan sung ei zong ki-uk ding hiam? Pawlkhat in a tate bek uk sawm, amah ki-uk sawm lo hi. Ei zong ki-uk ding, i tate uk ding. Nungdam in ah ko kiangah mual neu khat om in ah khualai ah naupangno ka tunote sangkhang no pai uh, hiking pai ding ci-in ah. Amau pai ngei lo ahih ciangin hiking bang hiam ci, na theih nong zui ci. Rule khat bawlpih in ah kigual a mual tungah paipih. Mual tungte paipih kawikawi, tua teng pen hiking potpot ahi ve. Aw, hih dan maw ci, he, mailam ciang thu na man uh leh a rule na zui leh pan pai ding. I lian maw? A ut lua. Ka cih mah cidam nading en i hih kul hi. Amen. I tha nading an nei hi a. Voksa bai nek ciang pen leitung dang kiphawk nawn lo. Voksa ne ding ka cihna bel khawk kei maw. Ei lamte ne i san uh dan a gen nuam hi. In, tuate pen ei lak tawm hi. Ei teng hi lel hi. America, Japan ah sa lam tampi om hi lo maw. Voksa, bawngsa, ngasa, bangsa, sa khem om hi lo maw. I deih penpen nek dih lel ve. Tua ahih manin ah nu le pa u le naute, Topa min tawh i tate a uk siam thei ding Topa'n thupha pia hen. Tua sungah khat gen lai ni. Khat ci bek ken nih gen lai ni. Khat pen bang music. Music a ukte music lam pan ta ding hiam? Tai gepgep lo ding hiam? Beng am khawng ci lo ding hiam? Hong buai phot uh hen, hong gam lum phot mai uh hen. Tua tawh siam ding uh hi. Amen. Amen. Tua i khawng a music siamte, Jesuante khawng. Hiah, amah ni lam peuh mah ni a inn sungah na gam lumlumte lo maw? Nu le pa na gam lum lote tu nuam kei te, tuni hi bang khawng en ne ngah ding kei diam. Ai na le. Tua mah a gam lum zia khawng khat a om ciang pen bang hiam khat something a dia hoih hi. Halleluiah. Tua ahih manin i tate i kisapnate zong phawksak ni bek tham lo na. Den a i gen technology a om mah bang Facebook khawng om e. Game khawng kimawl in a. Ahi hang tua bang i cih ciang na khempeuh a sia hiam zong hi khin sam kei. I zat theih kei le a sia hi te maw. Gentehna Facebook bang ken ka zat ciang ka pawlpi mi teng le leitunga kei tawh hong kifollow khempeuh teng ka information ka puakna ka nei hi. Hi lo hiam? Tun kei koi a om cih pen khua tagalte na thei khin hi. Tu le tua kithei khin hi. Kawlgam ka tun ciang post zel ding hi. Halleluiah. Tua pen tu le tua leitunga na i sepnate leitunga a muh nading i bawl hi. I zat theih le tua ding hi. Topa minthan nading zang zo ni. Amen. Leitunga Pasian deih lohna a zang lo zaw in i tate tua dinga zong zat theih nading a makaih thei in hi peuh leng. Bang tawh kibang hiam cih leh tempel lauhuai lo in inn a zang kei ni cin koih khia mawk leng i sa bang tawh an mawk in. Mei lauhuai lua in kang thei ta cin mei zang kei mawk leng an bang tawh huan ding. Tua ahih manin ah zang kei leng koih khia ni hi lo zaw ding in ah a zat dan siam zaw ni. Amen. Zang thei peuh leng na het ama mun tek a hoih ding bel Pasian koih hi. Tua ahih manin ah tutung hih leitunga technology te i zat khak pen Topa minthanna hisak ka ni. Amen. I innkuan sung i kimakaihna Lai Siangtho sungah mi khat in a beh phung bek tham loin a innkuanpihte a vak kei leh bang ci ai ta? He, a misiahuaipi upna nei lo mi pa a ci ai ni. Ei pen biakinn bang pai mahmah, u le nau hong don lo cih pen hih no pawlpi sungah zong omsak kei ta uh. Tua bang kong cih ciangin Lai Siangtho gen a ci zaw hi. Eite Lai Siangtho a cih leh aw a ci thei ding Topa thupha pia ta hen. Lai Siangtho a cih takdeuh zong kei ut tawh kituak khol kei in ah cih lamsang a lehlak lo ding hiam? Lai Siangtho a cih leh ka zuih theih ding sia. Bangci dan uh ding e ci zaw ding hiam? Eite pen khauhpau pian pong mawk hi na, a sia la thupi sak lo, a upate la awlmawh tuan lo, a Lai Siangtho cih zong in tua bel Lai Siangtho cih bangbang kuan zong zui zo sam ding cih lamsang leh pan sawm mawk hiam? Leh pai kei ni. Amen. Nakpi in amen ci. Amen. Lai Siangtho cih bangbang zui sawm zaw ni. Hih pen a khial hi a cih lo, aw, hi mawk mawk. Ken a man a sa hi mawk pen. Koi ci dan te khial kici a ci, i thei kei lo hoih tang. Kimakaihsak in thu zong kingensak mai lel ding e. Ei pen ahi lo lam data i ngawng khauhsak hiam? Kiphasak hiam? Zomite tua ding hi lo hiam? Amen. I innkuan i lam nading, i tate i lam nading in ah kiniamkhiatna tawh lam ding hiam? Tua hi peuh leh i tate khangmawh nak etlawm lo ding ve. I tate khangmawh Pasian theihna tawh etlawm ding ve. En ni ve hua. Pasian in thupha a piakte mailamah makai dingte lo. A minam vai hi lopi, a khala tawh kisai lopi. Ei a teng Pasian thu tawh na pantan tua tawh khangto tiltil leh amau khangah minam dangte na hong makai ding uh hi. A thukim khempeuh khut beng ni. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa u le naute, lungneu sawm kei ni. I innkuan hoihtakin i pattah nak leh ei a teng mah mite a kipantah ta lo teng mah hong kilamto ding a, tua lo teng pen lampam vive a hun hong bei lo ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni a ka gen nop thupi pen a dang hi kei in ah, i innkuan lam thak ni, upna tawh innkuan lam ciang ni. Tua hi peuh leh ei khangah Zomite Japan i tunna, America i tunna pen kisik ding bang om tuan lo ding hi. Koikoi ah Zomite i tung zongin Pasian min tawh lam i hih manin ah a tuntunna i taten Pasian itna khaici tawh amau hong khangto. Nang le kei zan deuh ciang zong sin mangthang lel kha ding hi. A hiang tua upna khaici tawh i tate i lam nak leh i khang Pasian thu tawh kizom paisuak ding in ah, hihte khang pen a etlawm pen Pasian min thang ta hen. Amen. Tua pen ka tawpna ding in ah, dena i la sak khat Topa hoih hi sa khawm dih ni. I vekpi in ah dinsa in tua la sa khawm ni. Na makaite hehpihna tawh makai un la. Sa ziahziah dih ni. Halleluiah. Amen. Nak etlawm hi ve. Topa hoih hi cin i khang in Topa i phat theih ding Topa thupha pia ta hen. Amen.